Коронавируспа кӗрешнӗ май ытти чир-чӗр пирки те манма юрамасть. Чӑваш Республикинчи онкологи диспансерне «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтермелле. Ҫав шутра томографсем, этем сывлӑхне тӗплӗн тишкерме май паракан тӗрлӗ аппаратсем. Онкологи диспансерӗ республикӑра пурӑнакансене консультаци, диагностика тата сиплев пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет. Ятарлӑ технологисемпе хирурги, пайӑрка тата хими сиплевӗсене тӗрӗс шайлаштарса пыни чиртен хӑтӑлма шанӑҫ парать. Пациентсене шыҫӑ чирне сипленӗ чухне лучевой терапи усӑ куратпӑр. Ҫак ӗҫре ку тӗп мелсенчен пӗри. Лучевой терапи операциччен те, операци хыҫҫӑн та ирттеретпӗр. Унсӑр пуҫне тӗп сиплев меслечӗ пек те усӑ куратпӑр. Операци кирлӗ мар чухне те. Шыҫӑ чирне сиплес умӗн компьютернӑй томографи тӑватпӑр. Ку ӗҫре пире физиксем нумай пулӑшаҫҫӗ. Кунти кивӗ хатӗрсене халӗ ҫӗннипе улӑштараҫҫӗ. Инноваци меслечӗсем часах ытти пӳлӗмсене те ҫитӗҫ. Усал шыҫӑпа тухӑҫлӑ кӗрешесси ҫакӑнтан нумай килет. Ҫулталӑкне республикӑри шыҫӑ чирӗсен диспансерӗн радиологи корпусӗнче пин ытла ҫынна пулӑшу параҫҫӗ. 2019 ҫулхи кӑтартусемпе килӗшӳллӗн ҫак амака ҫаклатнӑ 4300 ытла ҫынна шута илнӗ. Ку кӑтарту вара ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та 2022 ҫул тӗлне Чӑваш Енре иккӗмӗш радиологи корпусне хӑпартма йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков.